Seigneur, mon Dieu, lorsque j'ouvre les yeux en ce matin, avant même que les mots ne trouvent le chemin de mes lèvres, mon cœur déjà te reconnaît. Il te reconnaît comme la source de tout ce que je suis, comme celui qui, une fois encore, a insufflé en moi le souffle de vie. Et c'est pour cela que je m'abandonne à toi, dans une profonde gratitude. Je ne suis pas ici par hasard. Je ne me suis pas éveillé simplement parce que mon corps a suivi l'horloge de l'existence. Je me suis éveillé parce que tu m'as appelé à la lumière d'un jour nouveau, parce que ta miséricorde m'a visité au lever de l'aurore en me disant « Lève-toi, mon fils, ma fille. Il y a encore de la vie, il y a encore du temps, ma grâce demeure. » Voilà pourquoi je m'approche de toi, l'âme déchaussée, révérencieuse, consciente de ta présence. Merci Seigneur pour ce jour qui commence. Merci de ne pas avoir renoncé à moi durant la sombre nuit. Merci d'avoir veillé sur moi pendant mon sommeil. Même quand j'étais absent, même lorsque le monde s'était tu. Tu étais là, veillant sur moi, protégeant ma vie comme on prend soin d'un trésor précieux. Car voilà ce que je suis pour toi, précieux, aimé, choisi. En ce matin, je ne souhaite pas seulement commencer un jour de plus. Je souhaite te le consacrer. Je ne veux pas qu'il soit simplement une autre page dans le calendrier de ma routine, mais une occasion de vivre en communion avec toi, de marcher dans tes voies, d'entendre ta voix au milieu du bruit du monde. Je veux vivre cette journée en sachant à qui j'appartiens, en comprenant que je suis debout uniquement par ta grâce. Seigneur, tu es ma première pensée aujourd'hui, mon premier souvenir, ma première conversation. Car je sais que si je commence cette journée avec toi, je pourrai la vivre en paix dans mon cœur, non parce que les problèmes disparaîtront, mais parce que ta présence me soutient, parce que ton amour m'entoure, parce que ton esprit me guide même lorsque j'ignore où aller. Je désire te remercier, Père, pour les détails qui passent si souvent inaperçus, pour l'air que je respire, pour le soleil qui se lève à l'horizon, pour le lit où je me suis reposé, pour la nourriture que j'aurai, pour la santé qui me permet de me lever. La vie est faite de miracles silencieux, et aujourd'hui, je choisis de les reconnaître un par un. Chacun d'eux est une preuve que tu demeures fidèle. Merci pour les personnes que tu as placées dans ma vie, pour ma famille, pour mes amis, pour mes frères et sœurs dans la foi. Même s'il existe des défis entre nous, même si nous ne savons pas toujours aimer comme il faudrait, je te remercie pour chacun d'eux. Enseigne-moi à honorer ceux qui m'entourent, à valoriser les relations que tu m'as offertes, à être un instrument de réconciliation là où il y a des blessures et de l'espérance là où règne la fatigue. Et Seigneur, je te remercie aussi pour les combats, pour les fardeaux que je porte, pour les prières encore sans réponse, pour les noms qui m'ont blessé mais m'ont préservé de chemins erronés, pour les portes fermées devenues protection. Car même lorsque je ne comprends pas, tu restes bon. Tu demeures Dieu, et je me confie à toi, même sans voir. Au commencement de ce jour, je te confie également ce qui est à venir. Je ne sais pas ce qui m'attend. Il y a des rendez-vous, des décisions, des rencontres, des défis, et peut-être des surprises que je ne peux prévoir. Mais même sans savoir ce qui est devant moi, je sais qui est avec moi. Je sais qui marche devant moi. Je sais que ton bâton et ta houlette me rassurent. Psaume 23, verset 4. Je sais qu'aucun de mes pas n'est fait sans que ton regard me suive. C'est pourquoi, Seigneur, protège-moi en ce jour. Délivre-moi du mal, de la précipitation, de l'anxiété qui étouffe l'âme. Préserve-moi des paroles irréfléchies, des gestes qui blessent, des choix qui m'éloigneraient de toi. Que chaque moment de ma journée soit guidé par ta main. Que mon esprit soit captif de ta vérité. Que mes yeux regardent avec compassion. Que mes mains touchent avec bonté, que mes pieds marchent sur des chemins de justice, que mon cœur demeure ferme dans ton amour. Apprends-moi à t'écouter, Seigneur. Au milieu du bruit des engagements, des alarmes, des conversations et des distractions, que je sache reconnaître le murmure de ta voix. Cette voix qui ne crie pas, mais résonne dans mon intériorité, qui corrige sans humilier, qui guide sans contraindre, qui révèle la vérité sans condamner, car elle est empreinte de grâce.
Aide-moi à cultiver le silence intérieur nécessaire pour t'entendre. Et si à un moment de cette journée je me sens faible, épuisé ou découragé, rappelle-moi ta parole. Rappelle-moi que les bontés de l'Éternel se renouvellent chaque matin. Lamentation, chapitre 3, versets 22 et 23. Rappelle-moi que tu es mon refuge et ma forteresse, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Que je n'ai pas à porter seul ce qui me pèse. Que je peux déposer sur toi toutes mes inquiétudes, car tu prends soin de moi. Première épître de Pierre, chapitre 5, verset 7. Seigneur, je ne veux pas commencer cette journée en pilote automatique. Je ne veux pas vivre mes engagements seulement par obligation. Je veux vivre avec intention. Que chacune de mes respirations soit une prière. Que chacune de mes paroles reflète ta présence. Que mon existence sur terre, aussi simple soit-elle, soit une réponse à ton amour. Que ma vie soit une louange, non seulement dans les chants, mais aussi dans les actes, dans les gestes, dans les pensées. Merci, Père, d'être avec moi ici, maintenant, de m'écouter sans hâte, d'accueillir mon âme avec tendresse, sans exiger la perfection, en m'invitant dans tes bras, malgré mes faiblesses. C'est en cet amour que je me confie, en cet amour que je repose, en cet amour que je souhaite marcher aujourd'hui. Car même en connaissant qui je suis, tu m'aimes comme si je n'avais jamais commis d'erreur. Cela me bouleverse, cela me transforme, cela me pousse à vivre d'une manière digne de ta grâce. Aujourd'hui, je te confie mon temps, mes paroles, mes intentions, que tout en moi t'appartienne, que chaque instant de cette journée soit consacré à ta volonté. Et si jamais je m'égare, que ta voix me ramène, que ta miséricorde m'atteigne, que ta lumière m'éclaire. Je ne veux pas marcher une seule minute sans avoir conscience que tu es avec moi. Je sais que le monde est pressé, que tout tourne vite, qu'il y a de l'urgence partout. Mais en cet instant précis, je choisis de m'arrêter. Je choisis de respirer. Je choisis de m'abandonner. Car aucune ambition, aucun engagement, aucun projet ne vaut plus que d'être avec toi. C'est à tes côtés que je redécouvre qui je suis, d'où je viens et où je vais. Et c'est seulement après avoir été avec toi que je peux pleinement être présent au monde. Ainsi, avant toute chose, je t'adore, je te révère, je te bénis. Je te remercie pour cette journée nouvelle, non pour ce qu'elle m'offrira, mais parce qu'elle m'a été donnée par toi. Que je sache l'utiliser avec sagesse, humilité, douceur, sincérité dans le pardon, joie dans le service, intensité dans l'amour et fidélité constante à ta présence, aujourd'hui et à jamais. Au nom de Jésus, mon Sauveur, mon bien-aimé, mon Seigneur, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remercié pour le don précieux de ce nouveau jour, je me tourne vers toi avec ce qu'il y a peut-être de plus sensible et de plus fragile en moi. Cette partie de mon cœur qui se trompe, celle qui trébuche, qui hésite, qui pense au bien, mais ne le réalise pas toujours, celle qui désire te plaire, mais qui lutte encore contre les ombres de l'orgueil, de la précipitation, de la distraction et de la chair. Et c'est pour cela que je m'approche maintenant, non comme quelqu'un qui possède des mérites à te présenter, mais comme quelqu'un qui reconnaît « J'ai besoin de pardon ». Seigneur, en cette matinée qui commence, je ne veux pas seulement t'offrir mes louanges, je veux aussi te remettre mes faiblesses. Je ne veux pas cacher ce qui est désordonné en moi, car je sais que rien ne t'est caché. Tu vois ce que personne ne voit. Tu sondes mes pensées avant même qu'elles ne deviennent des paroles. Tu connais chaque recoin de mon âme, même ceux que j'évite de visiter. Et pourtant, tu m'aimes. Je ne viens pas avec des justifications, Père. Je ne viens pas avec des excuses. Je viens avec un repentir sincère, un repentir authentique, un repentir qui pèse sur mon cœur et pleure en silence, non par peur d'une punition, mais par tristesse d'avoir blessé ton cœur. Car je te connais, Seigneur. Je sais combien tu es bon. Je sais combien tu as été patient. Je sais combien tu m'attends avec des bras ouverts, même lorsque je m'éloigne sans m'en rendre compte. Combien de fois, Père, ai-je été négligent à ta voix?
Combien de fois ne t'ai-je cherché qu'après que tout soit allé mal? Combien de fois ai-je laissé l'orgueil m'empêcher de revenir rapidement? Combien de fois ai-je fait taire ma conscience, endurci mon cœur et ignoré le doux appel de ton esprit? Aujourd'hui, je me rends. Aujourd'hui, je confesse. Je confesse les pensées que j'ai nourries et qui ne reflètent pas ta vérité. Je confesse les paroles prononcées sans amour, sans sagesse, sans retenue. Je confesse les moments où j'ai silencieusement jugé mon prochain, oubliant la grâce que j'avais moi-même reçue. Je confesse le temps gaspillé en vanité et en distraction, négligeant mon intimité avec toi. Je confesse les jours où j'ai vécu comme si j'étais autosuffisant, alors qu'en vérité, sans toi, je ne suis rien. Seigneur, j'ai péché. Et si David, après tant d'erreurs, a pu dire « Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché » Psaume 51, 2. Alors moi aussi je le dis maintenant. Lave-moi, Seigneur. Nettoie mon âme par ton amour. Purifie-moi par ta vérité. Lave-moi par ton sang, celui qui fut versé pour moi. Je ne le mérite pas, mais je crois. Je crois qu'il y a pardon auprès de ton autel. Je crois qu'il y a grâce là où il y a repentir. Je crois qu'il y a restauration pour celui qui revient avec un cœur brisé. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, Psaume 51, 10. Renouvelle en moi un esprit droit. Efface les traces de mes erreurs et écris sur moi ta miséricorde. Ne me rejette pas loin de ta présence et ne me retire pas ton Esprit Saint. Car s'il y a bien quelque chose que je ne peux perdre, c'est ta compagnie, c'est ta présence qui donne sens à ma vie. Je reconnais, Seigneur, sans toi, je m'égare. Sans toi, je ne sais pas aimer, écouter, ni même parler comme je devrais. Même mes meilleurs efforts restent imparfaits s'ils ne naissent pas de ta grâce. Même ma justice est comme un vêtement souillé, Ésaïe 64, 6, si elle n'est pas revêtue de ta sainteté. Voilà pourquoi je confesse. Je confesse comme celui qui sait que la guérison n'arrive que lorsque la blessure est révélée. Je confesse comme celui qui sait que le ciel ne ferme jamais ses oreilles au repentir. Je confesse car je ne veux pas vivre en dissimulant ce qui doit être racheté. Tu ne prends pas plaisir aux sacrifices extérieurs. Ce qui te plaît, c'est un cœur contrit. Et c'est avec ce cœur que je viens vers toi, Seigneur. Parle-moi dans le silence. Corrige-moi avec ta compassion. Montre-moi ce qui doit encore changer. Indique-le avec fermeté, mais enveloppe-moi de ta tendresse. Je ne veux pas rester le même après cette prière. Que je puisse quitter cet instant plus léger, plus libre, plus semblable à ton Fils. Aide-moi aussi à reconnaître les erreurs que j'ai commises envers autrui. Pas seulement celles que j'ai gardées secrètes, mais aussi celles qui ont blessé ceux que j'aime. Montre-moi auprès de qui je dois demander pardon. Donne-moi l'humilité de reconstruire les ponts détruits par mes paroles dures. Apprends-moi à devenir un instrument de réconciliation et non pas d'orgueil déguisé en raison. Et s'il existe en moi un chemin mauvais, même caché, même rationalisé, même recouvert par la religiosité, révèle-le-moi, Seigneur. Ne permets pas que je marche dans les ténèbres en croyant être dans la lumière. Ne laisse pas mon cœur se tromper lui-même. Que ta parole soit un miroir et que ton esprit soit une lampe qui éclaire chaque recoin caché. Seigneur, quelle liberté il y a dans la confession. Quelle joie de savoir que je n'ai pas besoin de feindre la sainteté devant toi. Que je peux m'ouvrir sans réserve, car tu es le Dieu qui guérit les blessures les plus profondes. Tu es celui qui non seulement pardonne, mais aussi restaure. Celui qui dit, quand bien même vos péchés seraient comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme neige. Ésaïe 1, 18. Cette promesse me soutient, elle me relève. Elle me rappelle qu'en toi, il y a toujours un nouveau départ. Père, je reconnais ma totale dépendance envers toi. Il n'y a en moi aucune force suffisante pour vaincre seul le péché. Il n'existe aucune discipline capable de remplacer l'action de ton esprit. Aucune méthode, aucun effort humain ne suffira sans ta grâce. Je suis comme un enfant, Seigneur. J'ai besoin de ta main qui me guide. J'ai besoin de ton regard qui m'encourage. J'ai besoin de ton pardon qui me couvre chaque matin. Ainsi, en ce matin, avant de sortir affronter le monde,
Je m'agenouille intérieurement devant toi et je te remets mon histoire, avec ses erreurs, ses trébuchements, ses répétitions. Et je te demande, transforme-moi de l'intérieur vers l'extérieur. Façonne-moi comme le potier façonne l'argile. Fais de moi un vase utile, non parfait, mais disponible. Disponible pour aimer, disponible pour servir, disponible pour écouter ta voix et t'obéir même quand c'est difficile. Seigneur, délivre-moi de la culpabilité paralysante et de l'orgueil qui résiste au changement. Que mon repentir soit vrai et non momentané. Que mon cœur ne soit pas seulement ému, mais véritablement converti. Que mon chemin s'aligne sur ta volonté. Et que tout au long de cette journée, chaque pensée soit guidée par la conscience d'avoir été pardonné. Non pour m'en glorifier, mais pour vivre dans l'humilité. Pour être plus compatissant envers les faiblesses des autres. Pour offrir la même grâce que celle que j'ai reçue. Enseigne-moi à vivre comme quelqu'un qui a été restauré. Non comme quelqu'un qui porte le poids du péché, mais comme quelqu'un qui marche main dans la main avec toi. Que ton pardon me pousse en avant. Je te remercie, Seigneur, pour le pardon que je reçois, pour la restauration qui commence et pour la certitude que je suis à toi. Au nom de Jésus, qui m'a racheté par son sang et revêtu de justice, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remercié pour un jour de plus et que je me suis répandu en repentance devant ta sainteté, je viens à toi avec une autre supplication, une supplication de celui qui reconnaît la limitation de sa propre force, de celui qui sait qu'il ne peut marcher seul et qui pour cela te demande. Guide-moi, Seigneur, protège-moi, enseigne-moi à vivre cette journée sous ta sagesse, couvert par ta main, conduit par ton esprit. Je ne sais pas ce qui m'attend, Père. Toi seul connais les détails des heures à venir, les conversations que j'aurai, les chemins que j'emprunterai, les rencontres qui m'attendent, les épreuves qui pourraient surgir soudainement. Il y a des décisions à prendre, des tâches à accomplir, des défis à relever. Et la vérité est que, aussi bien que j'essaie de planifier, il y a toujours l'imprévu, toujours ce qui échappe à mon contrôle. C'est pourquoi je me place sous ta direction. C'est pourquoi je me lance en prière. Guide-moi, Seigneur, dès les premiers pas de cette journée. Je ne veux pas suivre ma propre compréhension, parce qu'elle est limitée, faillible, assombrie par les émotions et les circonstances. Je veux suivre ta sagesse, qui est pure, paisible, pleine de miséricorde et de bons fruits. Épître de Jacques, au chapitre 3, verset 17. Que mes choix aujourd'hui ne soient pas motivés par la précipitation, la peur ou l'orgueil, mais par ta voix, qui parle dans l'âme avec douceur et clarté. Accorde-moi la sagesse dans mes paroles. Aide-moi à réfléchir avant de parler. Que ma bouche soit source de vie et non de conflit. Que je sache me taire lorsque c'est prudent et parler lorsqu'il le faut. Qu'aucune de mes paroles ne soit injuste, hâtive, grossière ou vide. Que mes lèvres portent la compassion. Que ma voix soit empreinte de grâce. Que mes conversations aujourd'hui soient des occasions de paix et non de tumulte. Donne-moi la sagesse dans mes décisions. Il y a des choix apparemment insignifiants qui peuvent changer le cours d'une journée entière, et des choix plus importants qui déterminent des destinées. Dans tous ces choix, grands ou petits, que je ne décide pas seul, que je te consulte, que je t'écoute, que je t'obéisse, même lorsque ta réponse va à l'encontre de mes désirs. Car je sais, ta volonté est toujours meilleure, bonne, parfaite et agréable. Au travail, Seigneur, sois ma force et mon équilibre. Aide-moi à remplir les responsabilités qui me sont confiées avec excellence et intégrité. Que je ne me laisse pas distraire par ce qui n'édifie pas. Que je ne sois pas consumé par l'anxiété des résultats, ni par la comparaison avec autrui. Que je serve avec humilité, avec dévouement, avec un sens de mission. Que je me souvienne, dans chaque tâche, que je travaille non pas pour des hommes, mais pour toi. Épître aux Colossiens, au chapitre 3, verset 23. Délivre-moi, Seigneur,
des dangers invisibles, des pièges que l'ennemi place dans les coulisses de la routine. Protège-moi des embûches de l'orgueil, de la vanité déguisée en ambition, du mensonge revêtu d'une fausse opportunité, de la tentation qui se pare de plaisirs éphémères. Que mes yeux spirituels soient ouverts pour discerner ce qui n'est pas visible à l'œil naturel. Que je perçoive ce qui n'est pas de toi, même lorsque tout semble favorable. Protège-moi aussi des attaques externes, physiques et émotionnelles. Qu'aucun mal ne m'atteigne sans passer d'abord par ta louange. Qu'aucun accident, aucune violence, aucune maladie n'ait de pouvoir sur moi, ma maison, ma famille. Que tes anges campent autour de nous comme promesse de ton soin constant. Psaume 34, verset 7. Que toute flèche de l'ennemi soit interceptée par le bouclier de la foi. Que toute parole hostile soit annulée par ton autorité. Prends soin de mon esprit, Seigneur, car tant de combats commencent dans les pensées. Tant de mensonges s'installent en silence. Tant de doutes volent la paix que tu me donnes. Que ma pensée aujourd'hui soit ancrée en toi. Que je médite ce qui est vrai, pur, juste, aimable, digne de louange. Épître aux Philippiens au chapitre 4, verset 8. Que je n'alimente pas les pensées de défaite, de rejet ou de découragement. Que je choisisse de croire ta vérité plutôt que les mensonges que le doute susurre. Garde aussi, ô Père, mon cœur. Il est perfide, parfois impulsif, parfois fatigué. Il s'attache à la douleur, désire ce qui ne convient pas, se referme quand il devrait aimer. C'est pourquoi je te demande, prends-en soin, protège mes émotions. Ne permets pas que de vieilles blessures déterminent mes réactions présentes. Que je n'emporte pas avec moi les blessures d'hier. Que je vive libre, léger, pur devant toi. Guide-moi à la maison, auprès des miens. Que je sois une présence de paix dans mon foyer. Que ma famille ressente, à travers moi, ton soin. Donne-moi la patience envers ceux que j'aime. Donne-moi la sagesse pour éduquer, pour écouter, pour comprendre ce qui se cache derrière le silence et les gestes. Que l'atmosphère de ma maison soit marquée par ta présence et que, si quelque chose est en désordre, tu m'aides à être un instrument de changement, sans accusation, sans dureté, mais avec amour et humilité. Guide aussi mes relations au dehors. Que je sache vivre avec les différents, avec les difficiles, avec les blessés. Que je ne rende pas l'offense par l'offense, ni la froideur par la froideur, mais que je choisisse d'aimer, de pardonner, de tendre la main quand tout en moi veut fuir. Aide-moi à voir les personnes comme tu les vois, avec des yeux de compassion, non de jugement. Dans la circulation, dans la rue, dans les lieux publics, préserve-moi du mal, Seigneur. Protège mes pas. Éloigne de moi les dangers, les imprévus, les mauvais cœurs et les chemins de destruction. Donne-moi de la prudence dans les décisions simples et la paix dans les retards que je ne comprends pas. Parfois, un retard est un salut. Apprends-moi à faire confiance même aux petits détails qui n'ont pas de sens à première vue. Si je dois affronter quelques conflits aujourd'hui, et c'est possible, que je ne réagisse pas comme quelqu'un du monde. Que je ne perde pas le contrôle, que je ne me précipite pas, que je ne m'éloigne pas de ton essence. Que je sache répondre avec douceur. Que je n'ai pas besoin de gagner une discussion pour garder ma dignité. Que mon attitude parle plus que mes mots. Que je glorifie ton nom, même dans les affrontements. Conduis-moi, Seigneur, dans l'usage de mon temps. Que je ne me perde pas dans les distractions, dans les contenus vides, dans les routines qui m'éloignent de toi. Que je sache prioriser ce qui a une valeur éternelle. Que je sache dire non à ce qui épuise mon énergie et dire oui à ce qui édifie. Que j'organise ma journée avec sagesse, non pour être productif aux yeux du monde, mais pour être fidèle au dessein que tu m'as donné. Donne-moi de la clarté au milieu des doutes. Donne-moi de la fermeté dans les incertitudes. Donne-moi de la lumière où règne l'obscurité. Que je ne reste pas paralysé devant ce que je ne sais pas encore. Que je marche par la foi et non par la vue. Que je me souvienne que ton esprit est mon conseiller, mon secoureur, mon guide.
et que je puisse m'arrêter à tout moment de la journée pour t'écouter, pour te consulter, pour te remettre à nouveau les rênes de ma vie. Seigneur, si en quelques moments de cette journée je me sens faible, fatigué, accablé, fortifie-moi. Si je suis sur le point d'exploser, apaise-moi. Si je suis perdu, retrouve-moi. Si j'oublie ta présence, ramène-moi vers toi. Que je ne suive pas l'impulsion, mais la conviction. Que chaque action de ma part reflète celui qui habite en moi. Que ta présence soit ce qui me définit et non les circonstances qui m'entourent. Délivre-moi aussi de moi-même, Père, de mes automatismes de comportement, des réactions inconscientes, des masques que je porte encore, du besoin d'approbation, de l'insécurité qui m'empêche d'oser, de l'autosabotage qui me freine quand je suis sur le point d'avancer. Que je sois guidé par l'identité que j'ai en toi et non par les marques du passé. Enfin, Seigneur, je te demande que, même dans les détails que je ne sais pas comment prier, ton esprit intercède pour moi avec des soupirs inexprimables. Épître aux Romains au chapitre 8, verset 26. Conduis-moi là où je ne sais pas aller. Délivre-moi de ce dont je ne sais même pas que j'ai besoin. Guide-moi au-delà de ma vision limitée. Que chacun de mes pas aujourd'hui soit sûr, non parce que je connais le chemin, mais parce que toi tu connais le voyage. Et si, au terme de cette journée, je regarde en arrière et constate qu'il n'y a eu aucun grand miracle visible, que je sache reconnaître le miracle silencieux d'avoir été guidé, protégé et préservé par toi à chaque instant. Que je perçoive ta main là où personne d'autre ne la voit. Que je me souvienne que marcher avec toi est le plus grand privilège qu'on puisse avoir dans cette vie. Au nom de Jésus, mon bon pasteur, mon fidèle conseiller, mon guide sûr, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce moment d'intimité avec toi, après que je t'ai remercié pour le don de la vie, que j'ai confessé sincèrement mes fautes et remis entre tes mains chacun des pas de ce jour naissant, je viens maintenant ouvrir une partie plus profonde de mon âme, là où résident les afflictions, là où la foi est sans cesse éprouvée, là où le cœur prie en attendant une réponse, là où l'espérance, parfois, ressemble à un fil fragile que je m'obstine à ne pas lâcher. Et pourtant, Seigneur, je crois. Même sans tout comprendre, même sans tout voir, même lorsque les émotions vacillent et que le silence semble trop long, je choisis de croire. Croire non d'une foi tonitruante, pleine de garanties humaines, mais d'une foi humble, qui tremble et prie, qui pleure et persévère, qui continue même les yeux noyés de larmes, car tu es digne de confiance, car ta fidélité ne dépend pas des saisons de ma vie. Car même quand le monde paraît s'effondrer, ton trône reste ferme. Tu as dit, « Dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. » Évangile selon Jean, 16e chapitre, 33e verset. C'est à cette promesse que je m'accroche, Seigneur, non pas à l'illusion d'une vie sans douleur, mais à la certitude d'une victoire déjà acquise. Une victoire qui ne se mesure pas à des résultats visibles, mais à une espérance vivante, car elle est vivante en Christ, ressuscité et présent. Tu connais, Seigneur, chaque douleur que je porte au fond de moi. Tu sais les peurs que j'essaie de dissimuler, les doutes qui rongent ma poitrine dans le silence de l'âme, les jours où je m'efforce de sourire à l'extérieur alors qu'un océan déchaîné menace de m'engloutir. Tu connais la fatigue qui n'est pas physique, mais spirituelle. Ce fardeau sans nom qui demeure là, chaque jour, attendant que j'abandonne. Mais je ne céderai pas. Non parce que je suis fort, mais parce que tu es ma force. Non parce que j'ai des certitudes, mais parce que je fais confiance à ta parole. Non parce que tout va bien, mais parce que ton amour me soutient, et rien, absolument rien, ne peut me séparer de cet amour. Lettre aux Romains, 8e chapitre, 38e et 39e verset. Seigneur, quand je me sens minuscule devant les montagnes de problèmes, rappelle-moi que ma foi n'a pas besoin d'être grande comme la montagne, mais seulement grosse comme un grain de moutarde, car c'est ta puissance qui réalise l'impossible et non l'intensité de ma foi. Apprends-moi à avancer même quand le chemin n'est pas visible, à croire même quand la logique dit qu'il n'y a pas d'issue, à espérer même quand tout crie d'abandonner. Quand le découragement voudra m'envelopper comme une couverture froide,
rappelle-moi ta promesse dans le livre d'Isaïe. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvelleront leur force. Ils s'élèveront avec des ailes comme des aigles. Ils courront et ne se lasseront pas. Ils marcheront et ne se fatigueront pas. Isaïe, 40e chapitre, 31e verset. Je m'y agrippe, je le proclame, je m'en revais, car la foi que tu as semée en moi n'est pas une illusion. C'est une semence éternelle. C'est la certitude que, même si le figuier ne fleurit pas et que la vigne ne donne pas de fruits, je me réjouirai quand même en l'Éternel, Dieu de mon salut. Habacuc, 3e chapitre, 17e et 18e verset. Car tu es tout. Tu es plus que la bénédiction. Tu es le bien même. Et même lorsque ma prière semble demeurer sans écho, même lorsque ton silence se prolonge, je sais, tu es à l'œuvre. Tu ne t'éloignes jamais. Ton absence n'est qu'apparence, car dans les coulisses de l'invisible, tu opères les plus grands miracles. C'est dans le domaine de l'esprit que tu mènes les batailles pour moi. Quand je pense que tu es loin, c'est alors que tu me portes sur tes bras. Seigneur, aide-moi à me souvenir des fois où tu m'as secouru sans que je m'en rende compte. Des fois où tu m'as relevé alors que j'étais prêt à abandonner. Des réponses venues sous forme de paix intérieure. Des portes fermées qui furent en réalité des délivrances. Des pertes qui se sont muées en nouveaux départs. Apprends-moi à voir au-delà du moment présent, à regarder avec les yeux de l'éternité. Car ce léger et passager fardeau produit pour moi un poids éternel de gloire. Lettre aux Corinthiens, 2e épître, 4e chapitre, 17e verset. Et même quand tout paraît sombre, je me souviens, tu es la lumière. Même quand tout semble s'achever, je me souviens, tu es le Dieu des nouveaux commencements. Je te prie, Seigneur, fortifie-moi dans les tentations. Quand la douleur voudra me briser, soutiens-moi. Quand le découragement cherchera à dominer, relève-moi. Quand la peur tentera de paralyser mes pas, pousse-moi avec ton courage. Quand l'enfer se lèvera contre moi, rappelle-moi que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Première lettre de Jean, 4e chapitre, 4e verset. Je ne veux pas seulement subir les afflictions, je veux les vaincre avec toi. Je veux les traverser avec dignité, foi et confiance. Je veux grandir en elles, mûrir en elles, te glorifier en elles. Car tu es le Dieu qui transforme les vallées en chemin, qui change les pleurs en danse, les cendres en beauté. Le deuil en fête. Seigneur, affermis mon cœur. Parfois, il s'abat sans raison apparente. Parfois, il s'éveille triste, sans explication. Parfois, il se referme sur lui-même, las d'espérer. Mais je ne veux pas être conduit par mes émotions. Je veux être soutenu par ta vérité. Même si mon cœur vacille, qu'il se rappelle. Pourquoi t'abattes-tu, ô mon âme? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Psaume 42e, 11e verset. Que mon espérance ne repose pas sur les réponses que je désire, mais en toi, qui est la réponse même. Que ma foi ne dépende pas de ce que je vois, mais de ce que je sais de toi. Que ma louange ne dépende pas des résultats, mais de la certitude de ton caractère. Seigneur, revêt-moi aujourd'hui de l'armure spirituelle. Que la ceinture de la vérité soit serrée autour de mes hanches. Que la cuirasse de la justice protège ma poitrine. Que les souliers de la préparation de l'évangile de paix ornent mes pieds. Que le bouclier de la foi repousse les traits enflammés de l'ennemi. Que le casque du salut garde mon esprit. Et que l'épée de l'esprit, ta parole vivante et efficace, soit dans ma main, lettre aux Éphésiens, 6e chapitre, 10e au 17e verset. Que j'avance aujourd'hui comme un enfant bien-aimé, non comme un mendiant de bénédiction, mais comme un accueilli en Christ. Non comme quelqu'un qui craint l'abandon, mais comme quelqu'un scellé par ton esprit. Non comme quelqu'un qui vacille devant les tempêtes, mais comme quelqu'un qui a bâti sa maison sur le roc. Même s'il y a des larmes aujourd'hui, que ce soit des larmes qui arrosent la foi. Même s'il y a des douleurs aujourd'hui, qu'elles fortifient ma résistance spirituelle.
même s'il y a des pertes aujourd'hui, qu'elles deviennent des semences de nouveaux commencements. Car tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Lettre aux Romains, 8e chapitre, 28e verset. Tout, même ce que je ne comprends pas. Et si je rencontre aujourd'hui quelqu'un qui souffre, qui lutte, qui gémit en silence, donne-moi la sensibilité pour l'accueillir. Que je sois un canal de ton espérance. Que je proclame tes promesses avec vérité. Non par des discours convenus, mais par le témoignage vivant de celui qui marche avec toi-même au cœur de la tempête. Apprends-moi, Seigneur, à faire confiance. Faire confiance quand la guérison tarde. Faire confiance quand la porte reste close. Faire confiance quand la réponse est différente de ma demande. Faire confiance que ton non est aussi une marque d'amour. Faire confiance que ton timing est parfait. Faire confiance que ce que tu as préparé est plus grand que ce que j'ai perdu. Et si je ne vois aujourd'hui aucun miracle, que je n'oublie pas le plus grand. Tu m'aimes. Tu es avec moi. Tu as vaincu la mort. Et c'est pourquoi je suis plus que vainqueur en Christ. Lettre aux Romains, 8e chapitre, 37e verset. Que cette espérance soit une ancre ferme pour mon âme. Lettre aux Hébreux, 6e chapitre, 19e verset. Qu'elle me maintienne debout quand les vents souffleront fort. Qu'elle me garde droit quand tous autour fléchiront. Qu'elle brille dans mes yeux quand l'obscurité m'environne. Je crois, Seigneur. Même si tout autour dit le contraire, je crois. Et si ma foi est petite, augmente-la. Si elle vacille, soutiens-la. Si elle est faible, fortifie-la. Mais ne la laisse pas mourir. Car c'est à elle que je m'accroche en attendant l'accomplissement de tes promesses. Au nom de Jésus, celui qui a triomphé de la croix, qui est ressuscité dans la gloire et qui a promis d'être avec moi tous les jours jusqu'à la fin des temps. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que mon cœur t'a déjà été versé en louange, en repentance, en supplication et en foi renouvelée, je reviens encore une fois à ta présence. Cette fois-ci, non pas dans la précipitation, ni dans la peur, ni sous la pression, mais avec un cœur profondément reconnaissant. Reconnaissant d'être ici. Reconnaissant de pouvoir prier. Reconnaissant que tu entends, même ce que je ne parviens pas à dire. Père, merci. Merci parce que tu m'as soutenu jusqu'à présent. Merci pour les vérités que tu as renouvelées en moi tout au long de cette prière. Merci parce que, avant même que cette journée ne commence réellement, je suis déjà enveloppé de ta grâce. Merci parce que ta miséricorde a une fois de plus surpassé toutes mes fautes. Merci parce que ton amour ne dépend pas de mon état, mais de qui tu es. Comme il est précieux, Seigneur, de savoir que je ne suis pas seul, que je n'ai pas à affronter le monde par mes propres forces. Que je peux t'appeler Père et être accueilli comme un enfant. Que malgré mes nombreux échecs, ton amour demeure inébranlable. Que même dans mes jours les plus arides, tu es la source qui ne tarit jamais. Et c'est pourquoi, en ce matin qui se lève, je te consacre tout ce que je suis. Non seulement les belles paroles, mais aussi les pensées les plus profondes. Non seulement les actions visibles, mais aussi les intentions les plus cachées. Je te consacre mes projets et également les domaines où je ne sais même pas quoi faire. Je te consacre ma routine et aussi les imprévus qui n'ont pas encore surgi. Je te consacre les rencontres, les décisions, les travaux, les silences, les défis, les apprentissages, les joies et même les peines possibles de cette journée. Seigneur, prends chaque partie de mon être. Que mon corps te serve avec santé et vigueur. Que mon esprit te glorifie par des pensées justes. Que mon âme te désire au-dessus de toute chose. Que mes paroles édifient, guérissent, consolent, instruisent et ne détruisent ni n'égarent jamais. Que mes yeux regardent avec compassion. Que mes oreilles écoutent avec discernement. Que mes pas suivent le chemin de la paix. Aujourd'hui, je choisis encore de te suivre. Même sans savoir où le chemin me mènera, je fais confiance à ta main. Même si le terrain est escarpé, je sais que tu es avec moi.
Même si la route paraît solitaire, je sais que tu marches à mes côtés. Même s'il y a des épines, aucune douleur ne sera vaine, car tout ce qui est remis entre tes mains est transformé. Et c'est pourquoi je te demande aussi, Seigneur, transforme-moi sans cesse. Ne me laisse pas stagner dans la foi. Ne permets pas que je m'installe dans la zone confortable de la religiosité. Ne permets pas que je devienne un simple répétiteur de prières, sans vie ni objectif. Façonne-moi, Père. Brise ce qu'il faut briser. Recommence là où je me suis égaré. Restaure là où j'ai été brisé. Rallume en moi la flamme de la passion pour toi, cette faim de ta présence, cette soif de ta vérité. Que je ne vive pas simplement pour exister, mais pour te révéler. Que mes actes aujourd'hui montrent qui tu es, même sans prononcer ton nom. Que ma vie soit un témoignage silencieux, constant et fidèle. Que mes choix reflètent un cœur transformé. Que mon comportement dans la circulation, au travail, à la maison, parmi des inconnus ou des proches, glorifie ton nom. Que ma réaction aux pressions soit différente. Que ma réponse aux conflits soit une lumière. Que ma posture face aux épreuves soit une espérance vivante. Seigneur, je ne veux pas terminer cette journée de la même façon que je l'ai commencée, même si rien de grandiose n'apparaît à l'extérieur, qu'à l'intérieur, je sois un peu plus tienne, un peu plus attentif à ta voix, un peu plus obéissant à ta direction, un peu plus libéré des anciennes chaînes, un peu plus ferme dans la foi, un peu plus semblable à ton Fils. Je sais que la véritable transformation ne se fait pas du jour au lendemain. Elle est quotidienne, constante, souvent silencieuse, mais elle est réelle. Et c'est cela que je te demande. Agis en moi aujourd'hui. Accomplis ton œuvre, même si je ne m'en rends pas compte, même si cela paraît insignifiant, même si personne ne le voit. Toi, tu vois. Et cela me suffit. Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la poursuivra jusqu'au jour de Jésus-Christ. Philippiens chapitre 1, verset 6. J'y crois. J'y confie mon espérance. Et c'est pourquoi je te livre de nouveau, entièrement, sans réserve, sans demi-mesure ni part cachée, avec tout ce que je suis, avec tout ce que je ne sais pas gérer, avec tout ce que je suis encore, je te dis, fais en moi ta volonté. Que le Seigneur soit le centre de tout en ce jour. Que je ne perde pas le focus, même dans les distractions, que je ne dévie pas, même sous pression, que je ne me décourage pas, même dans l'attente, que je ne m'éloigne pas, même dans la tempête. Et, à la fin de cette journée, que je puisse dire avec conviction, j'ai vécu ce jour avec toi. Garde mon cœur, Seigneur, de l'orgueil masqué, de la vanité subtile, de la précipitation spirituelle, de l'habitude d'agir sans réfléchir, de la prière sans écoute. Protège-moi de la religiosité vide et de l'activisme sans dévotion. Apprends-moi à m'arrêter, ne serait-ce qu'une minute, juste pour te rappeler, juste pour respirer profondément et dire « Je suis là, Père, je t'appartiens toujours ». Et lorsque le jour touchera à sa fin, que mon corps sera fatigué et mes yeux en quête de repos, permets-moi de me souvenir. Tout ce que j'ai vécu est ta grâce. Tout ce que j'ai supporté est ta force. Tout ce que j'ai appris est ta voix qui m'enseignait. Tout ce que j'ai pu accomplir de bien est ton esprit en moi. Et si quelque chose échoue aujourd'hui, car il peut y avoir des échecs, que je ne sombre pas dans la culpabilité, mais que je retourne à la repentance, que je ne renonce pas, mais que je recommence, que je ne me cache pas, mais que je me révèle devant toi tel que je suis, que je ne recule pas, mais que j'avance poussé par ton amour, car ta miséricorde m'accompagne, comme une ombre fidèle. Ton amour me soutient, comme des racines profondes. Ta vérité me guide, comme une boussole dans le brouillard, et ta promesse m'ancre. Tu es avec moi. Et c'est pourquoi, Seigneur, je termine cette prière, non pas dans le doute, mais dans la foi. Non pas dans la peur, mais dans l'espérance. Non pas dans l'insécurité, mais dans l'abandon. Je déclare de tout mon être, ce jour est à toi. Je suis à toi. Et tout ce qui arrivera aujourd'hui sera pour ta gloire. Que vienne ce qui doit venir, je suis déjà entre tes mains. Amen.
Seigneur mon Dieu, après t'avoir loué, après m'être rendu en repentance, après avoir consacré ma journée et renouvelé ma foi, je reviens maintenant devant ta présence, non pas pour parler de moi, mais pour implorer pour ceux qui, aujourd'hui, n'ont peut-être pas la force de prier. Pour ceux qui, en cet instant même, pleurent seuls, qui luttent sans énergie, qui gardent le silence parce qu'ils n'ont plus de mots. Je prends leur défense, Seigneur. J'intercède pour eux avec foi, avec larmes, avec compassion. Je prie pour tous ceux qui souffrent, pour tous ceux qui se sont réveillés ce matin le cœur lourd, sans savoir d'où vient ce poids. Pour ceux qui ont ouvert les yeux et ont souhaité rester dans leur lit plutôt que d'affronter ce jour nouveau. Pour ceux qui se trouvent au fond du gouffre et pensent qu'il n'y a plus d'issue. Pour ceux qui ont perdu un être cher et qui maintenant vivent un deuil sans fin. Seigneur, visite les cœurs brisés en ce jour. Ceux qui ont enterré un proche et apprennent maintenant à respirer malgré la douleur qui serre leur poitrine. Console-les, Père. Embrasse les endeuillés de ton amour. Montre-leur que tu es le Dieu de toute consolation, comme il est écrit dans la 2e épître aux Corinthiens, chapitre 1, versets 3 et 4. Fais-leur comprendre que la mort n'a pas le dernier mot. Que ceux qui reposent en Christ demeurent dans le repos jusqu'au grand jour de la résurrection. Mais en attendant ce jour, que ton Saint-Esprit soit un baume pour chaque larme. Que le vide de l'absence soit comblé par ta présence réelle. Je prie pour les malades, Seigneur, dans les hôpitaux, à la maison, sur des lits solitaires. Ceux qui ont reçu des diagnostics lourds, dont les pronostics ébranlent l'âme. Ceux qui luttent contre des maladies invisibles, dans l'esprit, dans le sang, dans les os, dans le cœur. Ceux qui sont fatigués des médicaments, des examens, de l'attente des résultats. Tends ta main, Seigneur. Tu es le médecin des médecins. Tu connais chaque cellule, chaque organe, chaque battement de cœur. Tu as façonné le corps et tu es tout-puissant pour le restaurer. Visite ceux qui ont un cancer, ceux qui affrontent des maladies auto-immunes, ceux qui luttent contre des syndromes silencieux, ceux qui ont perdu l'usage de leurs membres, ceux qui vivent avec une douleur chronique, ceux qui ne trouvent pas le sommeil à cause de la maladie. Père, guéris, guéris pour ta gloire. Guéris non seulement le corps, mais aussi l'âme meurtrie par la solitude, par l'angoisse, par l'attente. Et si la guérison ne vient pas sous la forme que nous espérons, que vienne ta paix, paix qui dépasse toute compréhension. Que la personne malade sache qu'elle n'est pas seule. Que chaque chambre d'hôpital soit envahie par ta présence. Que chaque service de réanimation UTI se transforme en un hôtel de miracles. Que chaque médecin, chaque infirmier, chaque proche soit un instrument entre tes mains. Seigneur, j'intercède aussi pour ceux qui souffrent en silence, non pas dans leur corps, mais dans leur esprit. Ceux qui luttent contre l'anxiété, la dépression, la panique, contre les voix intérieures qui disent qu'il ne sert à rien de continuer. Tu connais tes enfants, Seigneur. Tu sais que certaines blessures n'apparaissent pas dans les examens. Tu sais ce qui se cache derrière les sourires forcés, les paroles automatiques, les silences prolongés. Tu entres là où personne ne peut pénétrer. C'est pourquoi je te demande, visite ces esprits épuisés, apporte la lumière aux pensées obscurcies, ramène l'ordre dans le chaos intérieur, restaure l'identité perdue au milieu des mensonges de l'ennemi. Je prie également pour ceux qui vivent dans la précarité, Seigneur. Ceux qui, en cet instant même, ne savent pas s'ils auront le pain quotidien aujourd'hui. Ceux qui comptent chaque sou pour acheter du pain, un médicament, une bouteille de gaz. Ceux qui ne savent plus expliquer aux enfants ce qu'ils ont à offrir. Seigneur, tu es le Dieu de la provision. Tu es celui qui multiplie les pains et les poissons. Tu es celui qui ouvre des portes là où il n'y avait que des murs. Tu es celui qui envoie la manne dans le désert, qui prend soin des siens même dans les jours de disette. Pourvois, Père, envoie les ressources nécessaires, éveille la générosité dans le cœur des autres.
crée des chemins invisibles aux yeux humains, lève les déchus, honore les pauvres, et aide-nous à être la réponse aux prières de ceux qui, aujourd'hui, appellent à l'aide. J'intercède, Seigneur, pour les familles en crise, les mariages brisés, les parents et les enfants qui ne se parlent plus, les foyers dominés par les cris, les blessures, les trahisons et les silences pesants, les foyers où l'amour s'est mué en indifférence. Seigneur, visite ces foyers de ton esprit de réconciliation. Restaure les alliances, restaure la confiance, restaure l'amour perdu dans la routine épuisante, restaure l'affection, la patience, le désir de rester unis. Seigneur, regarde aussi ceux qui sont incarcérés, dans les prisons, dans les cliniques de réhabilitation, dans les refuges, ceux qui ont fauté et qui paient maintenant pour leurs actes, ceux qui ont été victimes d'injustice et vivent emprisonnés sans culpabilité, ceux qui sont otages de leur propre dépendance, de leur traumatisme, de leur colère jamais cicatrisée. Tu es le Dieu qui visite les sous-sols les plus sombres. Tu es le Dieu qui libère jusqu'à ceux que tous considèrent perdus. Rentre dans ces lieux, Père. Apporte la lumière, apporte l'espérance, apporte la rédemption. Envoie missionnaires et aumôniers comme instruments de salut et transforme des vies comme toi seul sais le faire. J'intercède, Seigneur, pour ceux qui ne te connaissent pas encore, pour les âmes égarées, pour ceux qui raillent la foi par ignorance, pour ceux qui se sont détournés à cause des blessures infligées par la religion, pour ceux qui vivent pour eux-mêmes et pensent ne pas avoir besoin de salut, pour ceux qui te rejettent parce qu'ils n'ont jamais entendu parler de toi en vérité. Père, sauve les enfants perdus dans les chemins du monde. Sauve les époux qui se moquent des prières de leurs épouses. Sauve les épouses qui n'y croient plus à la puissance de la croix. Sauve les adolescents séduits par une culture vide. Sauve les personnes âgées convaincues qu'il est déjà trop tard. Fais parvenir ta parole. Fais-toi servir par quelqu'un, un message, un chant, un geste, une rencontre inattendue. Tu es le maître des surprises divines. Sauve, Seigneur, car toi seul peux le faire, car seul ton sang peut purifier, car seule ta croix peut racheter, car seul ton amour convainc et transforme. Et si tu le veux, Seigneur, utilise-moi. Fais de moi un intercesseur fidèle, quelqu'un qui porte les fardeaux d'autrui devant ton autel, quelqu'un qui ne détourne jamais le regard de la souffrance du prochain, quelqu'un qui prie avec une compassion véritable, qui tend la main, qui sent porter, qui se donne sans compter, même dans mes propres épreuves, que je ne devienne jamais insensible à la douleur d'autrui. Seigneur, couvre de ta miséricorde les orphelins, les veuves, les immigrés, les rejetés, les oubliés, les marginalisés. Que ton regard atteigne les ruelles sombres, les refuges silencieux, les rues froides. Là où personne n'entre, que ton esprit arrive. Là où personne ne prie, que ton nom soit proclamé. Et partout où il existe un cœur brisé, que tu trouves un espace pour agir. Merci Seigneur, car je peux te présenter tous ces noms que je ne connais pas, toutes ces causes qui ne me touchent pas directement, mais qui émeuvent ton cœur. Tu es le Dieu mu par la compassion, le Dieu qui pleure avec ceux qui pleurent, le Dieu qui s'approche des blessés, le Dieu qui ne détourne pas les yeux de la souffrance humaine. Tu es Emmanuel, Dieu avec nous. Et c'est pourquoi je crois que chaque cri sera accueilli dans ton amour. Enfin, Seigneur, garde ceux pour qui je prie aujourd'hui, même s'ils l'ignorent, même s'ils ne me connaissent pas, même s'ils sont éloignés de toi en ce moment. Entoure-les de tes bras protecteurs, délivre-les du mal, rallume en eux un nouveau désir de vivre. Et quand ils s'y attendront le moins, qu'ils ressentent un toucher, une paix, ta présence, et sachent que c'est toi. Au nom de Jésus, l'agneau qui a été immolé pour que tout sert la vie, je prie, j'attends et je crois. Amen. Seigneur mon Dieu, avant que les mots ne prennent forme, mon cœur se penche déjà devant ta grandeur. Avant que mes lèvres ne te rendent adoration, mon âme te reconnaît déjà. Tu es digne de tout louange.
digne non pas pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Tu es Dieu dès avant le commencement du temps. Tu es Seigneur même lorsque le monde ne te perçoit pas. Tu es le Créateur, celui qui par ta parole a fait naître à l'existence tout ce que mes yeux contemplent aujourd'hui. Et c'est pourquoi, en ce matin que tu m'as accordé, je te loue. Je te loue pour ta création, pour le ciel qui s'étend au-dessus de ma tête d'un bleu profond, œuvre de tes mains, pour les nuages qui voguent comme de doux voiles, porteurs des signes de ta fidélité, pour le soleil qui se lève en silence et réchauffe le jour sans réclamer d'attention, pour chaque rayon de lumière qui touche la terre comme un baiser de ta part, pour le cycle éternel du jour et de la nuit, si constant, si discret, si parfait. Je te loue, Seigneur, pour les étoiles qui scintillent dans l'obscurité, celles que nul ne voit, mais que tu comptes et appelles chacune par son nom. Psaume 147, verset 4. Pour chaque constellation qui danse dans les cieux, témoignage silencieux de ton éternité. Tu as étendu les cieux comme un voile, comme celui qui érige un sanctuaire sacré. Tu as fixé des limites aux marées, tracé les fleuves, élevé les montagnes. Tout ce qui existe proclame: il y a un Créateur, et il est digne d'adoration. Je te loue pour les arbres qui se balancent au vent, tels des mains qui te louent. Pour le bruissement des feuilles, chuchotant ton nom. Pour le parfum des fleurs, si délicat, si fugitif, et pourtant si plein de beauté. Pour le chant des oiseaux, qui sans parole, entonnent des mélodies de gratitude. Pour la rosée qui embrasse l'herbe avant l'aube. Pour le vent qui effleure le visage et apporte ta présence. Je te loue pour les océans, vastes, profonds, indomptables. Ils me rappellent ton immensité. Je te loue pour les montagnes, solides, anciennes, majestueuses. Elles me rappellent ta force inébranlable. Je te loue pour les déserts, silencieux, rudes, solennels. Ils me rappellent ta souveraineté, même lorsque tout semble absent. Je te loue pour les forêts, les champs, les vallées, les plaines. Ton doigt est dans chaque courbe de la terre. Ton souffle est dans chaque vie qui bouge. Seigneur, comment ne pas te louer quand je contemple ta création et découvre que tout existe pour refléter ta gloire? Le monde est ton miroir. Chaque détail, chaque couleur, chaque mouvement porte quelque chose de toi. Et même si l'homme cherche à effacer tes traces, la nature insiste pour te célébrer. Même si l'humanité t'oublie, le ciel continue de proclamer ta majesté. Psaume 19, verset 1. Même si le cœur humain se durcit, les pierres crieraient s'il le fallait. Évangile selon Luc chapitre 19, verset 40. Parce que tu es digne, parce que tu es l'auteur de la vie, je te loue, Seigneur, pour les bénédictions invisibles qui m'environnent, pour la respiration qui s'insuffle et s'expire sans que j'aie à la commander, pour le cœur qui bat en silence, tel un tambour incessant attestant que je suis encore en vie, pour le fonctionnement parfait de mon corps, même quand j'en ignore les mécanismes, pour le repos du sommeil, pour la vigueur du réveil, pour la capacité de penser, de ressentir, d'aimer. Je te loue pour tout ce que je ne saurais jamais que tu as fait pour moi, pour les délivrances silencieuses, pour les portes que tu as fermées afin de me protéger, pour les non qui ont servi de bouclier, pour les détours qui se sont transformés en direction, pour les rencontres qui ont changé mon chemin, pour les paroles arrivées au bon moment, pour la paix survenue sans explication, pour tout ce qui m'a atteint, même quand je n'ai pas prié, pour ton soin qui devance mes demandes, pour ta fidélité qui ouvre la voie. Je te loue, Père, pour chaque aube, pour chaque nouveau jour qui se présente comme une page blanche, pour chaque occasion de recommencer, pour chaque chance de faire autrement, pour chaque rayon de soleil qui dit « Il y a encore de l'espérance », pour chaque matinée porteuse de promesses dissimulées dans ses heures, pour chaque routine qui peut devenir sainte lorsqu'elle est vécue avec toi. Je te loue, Seigneur, pour les détails,
pour l'odeur du café fraîchement préparé, pour le rire spontané d'un enfant, pour l'étreinte de ceux qui m'aiment, pour le message inattendu, pour le sourire d'un inconnu, pour le bruit de la pluie sur le toit, pour le silence qui apaise, pour tout ce qui paraît insignifiant, mais porte l'éternité. Je te loue pour ce que tu es, pour ta justice infaillible, pour ta miséricorde inépuisable, pour ta patience qui m'attend toujours, pour ton amour qui ne renonce jamais, pour ton caractère immuable, pour ta présence constante, même quand je t'oublie, pour ta sainteté qui attire et transforme. Je te loue parce que tu es Dieu et non homme, parce que tu es éternel, souverain, immuable, parce que tu règnes au-dessus des nations, au-dessus des idéologies, au-dessus des tragédies, parce que tes yeux parcourent la terre entière et que rien n'échappe à ton contrôle, parce que ton trône ne chancelle pas, même quand tout autour semble s'effondrer, parce qu'en toi, il n'y a aucune variation. Épître de Jacques, chapitre 1, verset 17. Parce que tu es lumière, et qu'en toi, il n'y a point de ténèbres. Je te loue pour tes œuvres merveilleuses, pour tout ce que tu as accompli au cours de l'histoire, pour avoir séparé les eaux d'un mot, pour avoir soutenu ton peuple dans le désert par la manne, pour avoir retiré la mer afin que tes enfants passent, pour avoir fermé la gueule des lions, pour avoir multiplié l'huile dans des récipients presque vides, pour avoir renversé les murailles par des cris de foi, pour avoir envoyé des prophètes, utilisé des bergers, des charpentiers, des orphelins et des rois, pour avoir rendu possible l'improbable à d'innombrables reprises. Et par-dessus tout, je te loue pour Jésus. Je te loue d'avoir envoyé ton Fils, l'œuvre la plus grande que le monde ait jamais connue. Je te loue pour la croix, cruelle pour les hommes, glorieuse pour la rédemption. Je te loue pour la résurrection, qui a vaincu la mort et scellé la victoire éternelle. Je te loue pour le Saint-Esprit, qui habite en moi et me guide. Je te loue pour l'Église, ton corps sur la terre, imparfaite certes, mais toujours ton instrument. Je te loue pour le royaume à venir, pour l'éternité qui m'attend, pour la promesse de te voir face à face un jour. Seigneur, même si ma voix était plus belle, même si mes mots étaient plus poétiques, même si mon émotion était plus intense, cela serait encore bien peu, car aucune louange humaine ne saurait exprimer ce que tu mérites. Et pourtant, je t'offre ma louange, fragile, limitée, sincère. Une louange qui naît du cœur de celui qui a été touché par ta grâce, de celui qui vit parce que tu l'as permis, de celui qui respire parce que tu l'as voulu, de celui qui aime parce qu'il a d'abord été aimé. Première épître de Jean, chapitre 4, verset 19. Aujourd'hui, Seigneur, je m'unis à ta création. Je m'unis aux cieux qui proclament ta gloire. Je m'unis aux montagnes qui t'adorent en silence. Je m'unis au vent, à la mer, au chant des oiseaux, à la danse des feuilles. Tout chante ta louange, tout exalte ta présence. Tout te glorifie, même sans mots. Et moi aussi je te glorifie, non seulement de la bouche, mais par la vie, non seulement dans la prière, mais dans chaque geste, dans chaque choix. Que ma marche soit louange, que mon regard soit louange, que mon travail, mon repos, ma foi, ma fatigue, tout soit louange, que tout soit pour toi, que tout t'appartienne. Et si c'était mon dernier jour, qu'il soit jour d'adoration. Et si j'avais de nombreux jours devant moi, que chacun soit vécu dans la révérence. Car tu es Dieu, et je suis à toi pour toujours. Au nom de Jésus, le Verbe qui a créé toutes choses, j'ose, je loue, je te bénis. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce nouveau jour que ton amour m'a accordé, je me tiens de nouveau devant toi, non pas dans la précipitation, ni avec des paroles vaines, mais le cœur soumis et l'âme ouverte. Après t'avoir loué, m'être repenti, avoir consacré ce que je suis et intercédé pour ceux que j'aime, me voici maintenant comme un enfant réclamant la force intérieure,
force qui ne vient pas de l'effort humain, force qui naît de ton esprit en moi. Seigneur, je ne veux pas simplement exister aujourd'hui, je veux vivre avec un but. Je ne veux pas seulement survivre aux pressions, je veux demeurer debout, avec foi. Je ne veux pas seulement éviter le péché, je veux résister, combattre, vaincre. Je ne veux pas seulement paraître fidèle, je veux être fidèle en esprit et en vérité. Tu connais ma constitution, tu sais à quel point je suis fragile, tu sais combien facilement le cœur se distrait, l'esprit se fatigue, les pieds vacillent. C'est pourquoi je te demande, fortifie-moi, Seigneur, verse sur moi ta force, revêt-moi de ton armure, garde-moi avec ton zèle, nourris-moi de ton esprit. Je ne veux pas compter sur ma chair, car je sais qu'elle est faible. Si je marche par moi-même, tôt ou tard je trébucherai. Mais si je marche avec toi, si je demeure en toi, si ta parole habite en moi, alors je serai comme un arbre planté près des eaux, solide, constant, fécond, inébranlable. Jérémie 17, versets 7 et 8. Aujourd'hui, Seigneur, je sais que je serai confronté à des choix, entre ce qui est juste et ce qui est commode, entre la vérité et la demi-vérité, entre la sainteté et les raccourcis, entre ce qui glorifie ton nom et ce qui flatte mon ego. C'est pourquoi je ne prie pas pour des chemins faciles, je prie pour un cœur fort. Accorde-moi le discernement, Seigneur, que je perçoive quand la tentation vient déguisée en opportunité, que je reconnaisse les murmures de la chair travestis en logique, que je n'échange pas ta présence contre un instant de plaisir, que je ne brade pas mon intégrité pour l'acceptation, les louanges ou un gain passager. Enseigne-moi à dire non, même lorsque tout en moi voudrait dire oui. Enseigne-moi à fuir, comme Joseph a fui l'invitation de la femme de Potiphar, Genèse 39, même si cela me coûte confort, prestige ou sécurité. Enseigne-moi à fermer les yeux, comme David aurait dû le faire sur son toit, pour ne pas désirer ce qui ne m'appartient pas. Enseigne-moi à garder le silence, comme Jésus a gardé le silence devant ses accusateurs, lorsque la bonne réponse était de se taire. Seigneur, je sais que l'ennemi guette. Il ne dort pas. Il attend la moindre brèche. Il ne se presse pas. Il observe. C'est pourquoi fortifie les murailles de mon esprit. Garde les portes de mon cœur. Érige des forteresses de vérité contre les mensonges qu'il chuchote. Ne permets à aucune racine de péché de s'installer en moi. Fortifie ma volonté, Père. Que je souhaite faire le bien et que je le pratique. Que je choisisse de te plaire, même quand personne ne regarde. Que je fasse ce qui est juste, non par peur de la punition, mais par amour pour ta sainteté. Que ma vie aujourd'hui soit marquée par des choix qui reflètent celui qui habite en moi. Revêt-moi de la puissance venue d'en haut. Revêt-moi de justice. Revêt-moi de vigilance. Revêt-moi du bouclier de la foi et de l'épée de l'esprit. Revêt-moi de la lucidité de ceux qui savent que la bataille est réelle, même si elle est invisible. Garde-moi dans les petites choses, Seigneur. Car souvent c'est par elles que commence la chute. Une parole mal placée, un regard trop longtemps posé, une intention impure, une pensée tolérée, une excuse inventée, un désir non réprimé. Apprends-moi à traiter chaque détail de l'âme avec crainte et avec soin. Que j'ai horreur du péché, non par culpabilité, mais par amour pour ton cœur. Seigneur, que je ne vive pas divisé, que je n'ai pas un comportement devant les gens et un autre quand je suis seul. Que je ne revête pas une spiritualité de circonstance. Que je n'use pas de ta parole comme ornement, mais comme direction. Que je ne joue pas à la foi, mais que je vive par la foi. Que mes yeux soient purs, que mon esprit soit renouvelé, que mon corps soit un temple, que mon âme reste humble, que ma conduite soit irréprochable, non par orgueil, mais par dévotion. Fortifie aussi mon courage, Seigneur, car parfois ce n'est pas la tentation qui m'abat, mais la fatigue, la routine, la lutte quotidienne, la répétition des mêmes batailles, les prières qui semblent sans réponse, les promesses non encore accomplies, la douleur qui persiste, le silence qui semble trop long. Dans ces moments,
fortifie mon intérieur d'espérance. Rappelle-moi que tu es avec moi. Rappelle-moi que le Seigneur des armées est mon refuge. Rappelle-moi que celui qui a commencé en moi la bonne œuvre ne l'abandonnera pas à mi-chemin. Que ma foi ne repose pas sur ce que je vois, mais sur ce que tu as dit. Et que ta parole est fidèle, même si tout autour semble dire le contraire. Fortifie-moi aussi contre l'orgueil spirituel, cet orgueil qui se déguise en zèle, mais blesse les autres, celui qui juge sans miséricorde, celui qui oublie d'où il a été retiré. Délivre-moi de toute supériorité maquillée en sainteté, de toute comparaison, de toute vanité déguisée en consécration, que j'ai toujours un esprit brisé, que je me rappelle chaque jour, tout ce que j'ai, je l'ai reçu. Tout ce que je suis a été formé en toi. Tout ce que je fais de bien est ton esprit en moi. Et quand viendront les moments de conflit, fortifie mon caractère. Que je ne m'emporte pas, que je ne rende pas le mal pour le mal, que je ne perde pas la paix pour avoir raison, que je choisisse le bien, même quand cela coûte, que j'opte pour le silence lorsque c'est le chemin de l'intégrité, que je continue de prier pour ceux qui me blessent, que je continue de servir, même sans reconnaissance. Seigneur, soutiens-moi dans la vérité. En ces temps où beaucoup échangent le juste pour le commode, aide-moi à rester fidèle, même si cela semble solitaire, même si l'on se moque, même si l'on me traite de fou, que mon cœur ne négocie jamais les valeurs du royaume, que je préfère perdre avec dignité plutôt que de gagner par le mensonge, que je préfère porter la croix du Christ si nécessaire, plutôt que de vivre avec les couronnes du monde. Père, si ce jour apporte des épreuves, que ma foi soit éprouvée comme l'or au feu. Si ce jour apporte des tentations, que mon âme reste vigilante. Si ce jour apporte la fatigue, que je me réfugie dans ta force. Et si je tombe, que je me tourne vers tes bras avec repentance et non avec honte. Car ta miséricorde se renouvelle chaque matin, et ce matin est une nouvelle chance de t'aimer plus pleinement. Revêt-moi, Seigneur, transforme-moi de gloire en gloire. Sanctifie-moi aujourd'hui davantage qu'hier. Apprends-moi à marcher dans l'esprit, à penser tes pensées, à parler avec ta compassion, à agir selon ton caractère. Et qu'à la fin de cette journée, lorsque je me retirerai en prière une fois de plus, je puisse dire: j'ai combattu le bon combat, j'ai gardé la foi, j'ai résisté au mal et j'ai marché avec toi. Tout cela je te prie, avec crainte et avec amour, au nom de Jésus, le Christ victorieux, mon Seigneur, mon rocher, ma force, ma vie. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin où je te cherche une fois de plus, je viens avec une supplication particulière, mais tout aussi essentielle que toutes celles que je t'ai déjà adressées. Une supplication pour la paix. Non seulement la paix qui apaise l'atmosphère autour de moi, mais la paix qui habite mon intérieur. La paix qui fait taire les bruits de l'âme. La paix qui ne dépend pas de ce qui se passe à l'extérieur, mais de ce que tu opères en moi. Je ne parle pas, Seigneur, d'une paix passagère, celle qui arrive avec de bonnes nouvelles, une journée paisible et l'absence de problèmes. Je parle de la paix qui surpasse toute intelligence. Lettre aux Philippiens, chapitre 4, verset 7. Celle que les yeux n'expliquent pas, mais que le cœur reconnaît. Celle qui est le fruit de ton esprit en moi. Celle qui demeure même lorsque le monde s'écroule. Celle qui ne nie pas les luttes, mais qui triomphe du désespoir. Père, combien de fois je me perds dans les préoccupations? Combien de fois le cœur s'accélère-t-il en anticipant ce qui n'est pas encore arrivé? Combien de fois le sommeil s'enfuit-il à cause de pensées tournant comme des engrenages incontrôlables? Combien de fois je me laisse dominer par l'anxiété, essayant de résoudre par l'esprit ce que ta main seule peut accomplir? C'est pourquoi je te prie, apaise mon intérieur, fais taire la tempête qui se lève sans avertissement. Calme mon esprit quand il s'agite. Apprends-moi à déposer sur toi toute anxiété, car tu prends soin de moi. Première lettre de Pierre, chapitre 5, verset 7. Que je ne sache pas seulement cela, mais que je vive cette vérité. Que je te fasse confiance, non seulement de l'intelligence, mais de tout mon être. Seigneur,
Délivre-moi de l'agitation, de cette urgence que le monde impose, de la sensation d'être toujours en retard, toujours redevable, toujours poursuivant quelque chose d'insaisissable. Accorde-moi la sérénité de celui ou celle qui marche à tes côtés, de celui ou celle qui sait qu'il n'est pas nécessaire de courir, car ton temps est parfait, de celui ou celle qui comprend que ce qui est entre tes mains est en sécurité, même si mes yeux ne voient pas encore le résultat. Guide-moi dans la légèreté, Seigneur, dans la légèreté de la foi mûre, dans la légèreté de celui ou celle qui a déjà appris à te remettre le contrôle, dans la légèreté de celui ou celle qui respire profondément et dit « Tout va bien, car tu es avec moi », dans la légèreté de celui ou celle qui a compris que le fardeau de Jésus est léger et que le joug est doux. Évangile selon Matthieu, chapitre 11, verset 30. Je veux marcher dans cette paix, Seigneur. Je veux qu'elle m'accompagne tout au long de la journée, comme un vêtement invisible. Je veux qu'elle soit avec moi dans les moments les plus ordinaires comme dans les plus critiques. Je veux qu'elle devienne mon mode de vie, non une visite occasionnelle, mais une demeure permanente. Que même au milieu de la précipitation, de la foule, du travail et de l'agitation, mon cœur reste calme, ancré en toi. Et avec la paix, Seigneur, je te demande, donne-moi la joie. Non la joie d'un rire facile ou d'émotions éphémères, mais la joie qui est fruit de ton esprit. Lettre aux Galates, chapitre 5, verset 22. Celle qui ne dépend pas des circonstances, celle qui fleurit même dans le désert, celle qui résiste aux mauvaises nouvelles, celle qui remplit l'âme même lorsque le corps est fatigué. Tu es la source de la joie, Seigneur. Tu es la raison de mon contentement. Tu es le Dieu qui peut me faire chanter même en prison, comme Paul et Silas. Tu es le Dieu qui peut me faire danser au milieu des cendres. Tu es le Dieu qui transforme les pleurs en rires, les gémissements en chants, le poids en louange. Tant de fois, Seigneur, je me laisse abattre par la routine, par les exigences, par les attentes déçues, par les frustrations accumulées, par les pertes que je ne comprends pas. Et lorsque je m'en rends compte, la joie s'est lentement vidée, comme du sable glissant entre mes doigts. Mais aujourd'hui, je te prie, renouvelle en moi la joie du salut. Psaume 51, verset 12. Fais-moi me souvenir de ta présence à mes côtés. Aide-moi à voir la beauté dans les petites choses. Apprends-moi à apprécier les petits miracles du quotidien. Donne-moi un rire léger, sans raison apparente, simplement parce que je suis à toi, parce que je suis aimé, parce que j'ai été touché par ta grâce. Seigneur, tu es mon héritage, ma part et mon lot, ma force et mon chant. Et cela suffit pour que je me réjouisse. Je n'ai pas besoin que tout aille bien pour être en paix. J'ai seulement besoin de toi. Et si je t'ai, j'ai tout. Tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, non pas comme le monde la donne. Évangile selon Jean, chapitre 14, verset 27. Alors je te demande, enseigne-moi à recevoir cette paix, à l'attendre avec foi, à la choisir plutôt que la peur, le doute et le bruit. Apprends-moi à m'asseoir à tes pieds, comme Marie, et simplement à me reposer, à laisser ton regard me calmer, à laisser ton silence me guérir, à permettre à ta présence de me réorienter intérieurement. Et si, au cours de la journée, je suis confronté au chaos, que je sois porteur de paix. Si je suis provoqué, que je réponde avec douceur. Si le désordre tente de s'infiltrer dans mon âme, que je lève le bouclier de la foi et que je dise « Ma paix repose sur le Seigneur ». Si la tristesse vient, que j'offre la louange en réponse. Si l'anxiété se lève, que je respire profondément et me rappelle « Arrêtez de lutter et sachez que je suis Dieu ». Psaume 46, verset 10. Aide-moi à protéger ma paix comme un trésor, à cultiver ma joie comme une flamme sacrée, à nourrir mon âme de ta vérité, de ta présence, de ta parole. Que mon esprit soit ferme, mais doux.